Wrexham! Wrexham! Mae Wrexham ar y blaen. Croeso I wythnos arall ar I Mewn i'r Gôl, a mae wedi bod yn wythnos gyffrous. Yma mae Arwel Owen, Ifor Owen ac Alun Owens. Mae wedi bod yn wythnos gyffrous, wythnos dda a digon I ni drafod, a lle well I ddechrau nag yn y cae ras. Gêm yn cwpan FA, yr ail rownd. Wrexham yn erbyn Yeovil a buddigoliaeth o 2 gôl I ddim. Ac yna hefo aelodau eraill o'i deulu oedd Arwel Owen, sut brofiad oedd hi yn y cae ras? Oer iawn, ond oedd hi'n gret. O'na digon o dorf. Oedd yn ironic, wrach achos bod fi ddim yn ne. Oedd yr atmosffer ddim cweit yr un peth. Dwi'n gwybod os yna y tywydd oedd o. Achos oedd y fans Yeovil yn llawn sŵn ac oedd nhw'n wych. Ac yna dipyn o'n nhw wedi gwneud I ffordd I fyny o Yeovil ac yna 700-800 o'n nhw. Felly oedd nhw'n llawn sŵn, really. A wnaethon ni ddim gosod awyrgylch briliant I fel bod ni'n ar y teledig yn y blaen, ond oedd hi yn oer ac oedd hi'n lyb a oedd hi'n noson reit miserable, ond ar y cae, o'n i'n gyfforddus yn dod o'n i'n teimlo eto, dim ond laws os dwytha, nath un o'ch chi ddeud, os dyn ni cael gol gynnar yn y cae ras, da ni'n dim anodd iawn i'n curo, a dyna ddigwyddodd, oedd James McLean yn wych o'n i'n meddwl, Andy Cannon yn dda eto, a ia, llawn heiddi, buddigoliaeth, tair ddim, a dro siomedig, os da ni'n onest, ar gyfer rownd 3, ond nath o'n effeithio ar y perfformiad ar y noson, felly braf. A braf fod fy nai wedi gweld goliau am y tro cyntaf erioed yn y cae ras, felly hapus. Ifor, beth ti'n deimlo? Ie, dwi'n meddwl y dro yn oce. Dwi'n meddwl mae dipyn o hanes rhwng y ddau dîm, mae'n derby, so gan I gael, beth sy'n siomedig ydy pa mor anodd wedi cael to cynnau. Dwi'n meddwl, edrych beth di maint I cae nhw, dwi'n mynd I ar lot o sgop na di. O ran y perfformiad, fel ar yn dweud greit sgorion cynnar. Mae Cawyd yn edrych yn oce yn gôl, o'n i'n meddwl. Cadw'r cyfleon I lawr, oedden ni di ennill o hebyn hanner amser, doedden nhw'n cweit ddigon da i'n dychryn ni, fel nath Harrogate. Felly. Oedden nhw'n well nag oedden nhw 6 mis yn ôl, na I ddeud hynny. Siom fwyaf oedd Arn Hayden yn mynd I ffwrdd. Dwi'n meddwl beth sy'n digwydd yn fanna, mae o fel bod yn mynd I chwarae 3 neu 4 gêm, falle bach mwy o wedyn mae off. Am yr un maint o gemau, wedyn mae'n dod nôl. Ond ni'n meddwl bod wedi dechrau chwarae'n dda gemau dwytha, felly sy'n neud y Siom bach yn fwy. Ond wedyn oedd George Evans i'r cefn, wrth gwrs, so wedyn mae o'n edrych, mae o'n edrych yn gymaint o chwaraewr da. Mae'n mynd I newid yn sydyn, beidio ffeithiau perfformiad o. Bod i'r chwaraewr newydd goros gyda ni, dwi'n meddwl. Ond mae hefyd yn gofyn lot o gwestiynau rwan am y farchnad drosglwyddo. Ond o ran y gêm, greit. Oedd, buddigoliaeth gyfforddus. Swn i'n deud mae'r chwaraewyr gorau ni oedd George Evans a James McLean, y rai da chi wedi sôn amdanyn nhw. Neis gweld Sam Dolby yn sgorio gôl eto, a gafodd ei nos Fawrth. Felly mae hynny'n... Mae'n ddiddorol, mae wedi sgorio 4 gôl, bob un yn y gwpan hyd yn hyn, ond gobeithio fydd yn dechrau trosglwyddo hynny i'r gyngrair wrth i'r blwyddyn nesaf fynd yn ei blaen. Ond, perfformiad gyfforddus, edrych yn broffesiynol, a gêm sydd wedi gallu bod yn anodd yn eitha cyfforddus, I fod yn onest. Ond doedd hynny ddim yn wir am y gêm nos Fawrth. Burton Albion ddim yn ail rownd y gwpan, a wedyn di chwarae tîm efo 8 o'r dechreuwyr I gêm cynt nhw yn y gyngrair. Wrexham di wneud 11 newid, a felly sut fysa ail dîm Wrexham yn wneud yn erbyn tîm cyntaf, tîm o'r adran gyntaf. Wel, ar ôl 2 funud a hanner, oedd hi ddim yn edrych yn dda iawn, oedd ni'n colli 2 gôl I ddim. Ond gêm eitha diddorol ar ôl hynny. Be ddod ti fel o'r gêm Ifor? Wel, y peth cyntaf, y gôl gyntaf yma, dwi'n gwybod be oedd y boel yn wneud. Ar ddechrau'r tymor, oedd yn edrych yn gymaint o gyffeiliad, a rwan, mae'n edrych yn
ofnadwy o ara. Oedd yn braf gweld y chwaraewr ifanc, oedd wedi dewis tîm mwy na lai fel sa ti'n disgwyl pobl o ddim yn cael cyfle, a un neu ddau o'r hogiau ifanc yn dod drwodd hefyd. Oedd hi'n gêm anodd achos oedd Burton wedi dewis mwy na lai yr un tîm, oedd wedi chwarae yn erbyn Portsmouth ar y Sadwrn. Felly mae'r canlyniad yn oce, a ti'n meddwl, os ni wedi chwarae'r tîm gyntaf, os ni wedi cael result. Dyna ni. Falle bod yn well bod ni allan ohono fo rwan. Mae'r gwpan wedi rhoi cyfle i'r chwaraewyr sydd ddim yn rhan o'r garfan i gael gêm, ond mae bob dim i fi yn troi tuag at y ffenestr sglwyddo rwan. Dyle fod Parkis yn gwybod be mae eisiau. Gan i weld e. Unrhyw sylwadau Arwel? Ia, dwi'n rhagweld nhw'n trio wneud ryn go dda yn y cwpan yr FA rwan, gan bod ni allan o'r cwpan yma. Oedd o wastad mynd i fod yn gyfle i chwaraewyr carfan ni, chwaraewyr ifanc, neu'r chwaraewyr sydd ddim cael cweit y cyfle i ddangos beth maen nhw'n gallu gwneud. Dwi'n meddwl, os di o'n rhoi bach o hyder i rwy'n fel Sam Dalby a gwthio hyn i fewn i'r tîm cyntaf, achos dwi'n meddwl bod Parky yn amlwg yn reitio fo, mae o'n dechrau fo'n aml iawn, yn enwedig dechrau'r tymor, so ia, mae'r gwpan yna wedi bod yn fuddiol o ran hynny, ond ia, mae'n bach yn symlach rwan, dydy. Trio gorau gallwn ni yn yr FA Cup, a wedyn yn amlwg mae bob dim ar y gyngrair wedyn, so ia, fel nes i ddweud, wrth oswytha, free hit, a dyna ni, oedd ni ddim digon dad nos fawrth. Ond o'n i'n y gêm Merched Cymru beth bynnag, so nes i ddim gwylio'r gêm o ddiw. Oedd yn ddiddorol gweld yn y cyfweliad ar ôl y gêm, nath Phil Parkis yn dweud bod Wrexham wedi gofyn i symud y gêm i'r wythnos gyndolig. Felly, oedd o braidd yn anheg disgwyl i ni chwarae 48 awr ar ôl gêm arall, ac oedd o yn rwystredigaeth ar y tîm oedd yn gallu pigo. Ond fel da chi'n dweud, oedd yn gyfle i hogiau ifanc. Aaron James wedi cael gêm dda, fyswn i'n dweud. Well na Will Boyle, i fod yn onest. Eto, gôl i Sam Dalby, amser ar y cae i Jordan Davies, y gôl hefyd, a Luke Young. Siom fwyaf oedd Bryce Hosanna, oedd ar y fainc yn y gêm cwpan FA, a rhywsyd wedi cael anaf, oedd o ddim ar y fainc ar gyfer yr ail hanner ar gyfer y cwpan FA. Felly mae hynny yn argoeli'n ddrwg falle, dwi'n meddwl fel mae Ifor wedi dweud, sawl tro'n barod, mae'r ffenest trosglwyddo yn dechrau dod i'r golwg, a mae Clind wedi cael gêm eitha da, ond dwi'n meddwl bod ni angen rhywun yn y cefn fel wing-back, achos da ni'n amlwg un anaf i ffwrdd o bod mewn trwbl mawr ar y funud, felly o'na gyfle i Hosanna, dwi'n meddwl os oedd wedi rhoi rhediad o gemet i gilydd, ond mae'r ffaith oedd wedi brifo eto yn siom. A mae yna chwaraewr da yna, ond fel sawl un o'r chwaraewr gen ni ar y funud, Hayden, Tunnicliffe, O'Connell, hyd yn oed, Hosanna, Barnett, a lot o'n nhw unau'n chwarae yn y cefn. Mae gen ni lot o anafiadau, felly mi fydd y ffenestr osglwyddo yna yn ddiddorol, a hyd yn oed mae yna ddadl dros gael rhywun yn y canol cae ac yn y blaen hefyd. Felly, bydd trafodaeth i'r dyfodol. Wedyn, ond trafodaeth am rwan, a chydig o sioc falle, ydy, da ni wedi siarad am y cop, cwpl o weithiau. Y gobaith oedd fod y cop newydd dal 5,500 o bobl yn mynd i fod yn ei le ar gyfer dechrau tymor nesaf. Dwi'n meddwl o pawb yn sylweddoli fod hynny ddim yn mynd i ddigwydd, achos dyna ddim lot o symudiad i bod. Ond cyhoeddiad wythnos yma fydd yna Eisteddle dros dro yn dal bron i 2,300, ond heb do. Ar fel dweud fod hi'n oer yn Iowfil, felly fydd hi'n oerach i'r bobl heb do. Ond yn amlwg mae yna brinder o seddi, does bobl yn chwilio am le, felly mae'n newyddion da. Dau gwestiwn ydy, un, os oedd nhw ddim yn mynd i allu adeiladu, pam bod ni ddim wedi rhoi o fyny falle yn mis Awst neu mis Medi, a faint o
amser mae o'n mynd i gymryd cyn i ni gael y cop go iawn. Dwi'n meddwl, y gobaith ydy, fydd o fyny tan ddiwedd y tymor, fod nhw'n gallu dechrau adeiladu yn mis Mai, a wedyn da ni edrych ar gobeithio gael y cop newydd yn ei le erbyn dechrau tymor 2025. Ond gawn ni weld sut mae hynny'n mynd. Be ti'n feddwl am hynny, Efor? Ie, bydd o'n ddiddorol gweld os di'n gwerthu allan. Mae rai bod y clwb reit ffyddiog bod o'n mynd i ddigwydd. Mi oedd yna gliw na Sul. Oedd y twmpath lle mae'r dyn yn sefyll, di mynd Sul, meddyn nhw. A dyna lle oedd y mochyn, dwi'n meddwl. Ysgwni os bydd y mochyn yna, efo'r stand, neu y rhaid gwestiwn, ysgwni os bydd wedi cael shorts erbyn tro nesaf hefyd, oedd y bach yn sioc weld mochyn heb shorts ar y cop, ond dyna fo. Wel, mae yna lun o gau newydd Wrexham honedig yn edrych fel dafad, so da ni'n amlwg yn mynd lawr trywydd eitha peryg rwan. Mewn ti'n meddwl, ar weld, fel rhywun sy'n heb docyn tymor, a sydd yn licio mynd i gêm efo i nau, byddwch chi'n mynd i'r Eisteddle heb dôl? Byswn, dwi'n meddwl, mae'r fans sydd yn mynd i ffwrdd y gartre, a dwi wedi gwylio lot mwy o gemau oddi cartre yn ddiweddar. Di o ddim yn beth anghyffredin i fod heb do o gwbl. Di o'n mynd gwahaniaeth os rhywbeth. Mae'n rhywbeth reit, mae'n rhyw frawd garwch yn datblygu efo stands hen agored. Ia, mae ddim yn neud gwahaniaeth i fi. Fedrai dadl pobl efo plant neu pobl hŷn neu bynnag bod yr apel ddim cweit yna. Ond os di rhywbeth dros dro sy'n mynd i godi'r revenue y clwb a codi profil yna gret. Dwi'n meddwl, un mantais o hynny ydy, os da ni yn gweld bod y tocynnau yma ddim yn gwerthu allan, os da ni mond yn gwerthu rhyw chydig gannoedd yn fwy, yna mae o'n mynd i fod yn agored llygad i'r perchnogion y bosib bod eisiau recrwtio ynddo, cyn os yna'r bwriad ydy codi stand 5,000, a da ni methu codi 2,000 o bobl ychwanegol i ddod i wylio yna, mae eisiau newid tact cyn bod yr 5,000 yn dod, felly di o ddim yn ddrwg o beth i gyd, dwi'n meddwl. Dwi hefyd mewn eisiau helpu efo'r y tîm ar y cae, achos maen nhw yn sgorio lot pen tech end, oherwydd y dorf, dwi'n meddwl, a weithiau maen nhw'n teimlo bod nhw'n disgwyl i chwarae'n well yn yr ail hanner, ond os oes gen y dorf o'r ddau ben y cae, dwi'n meddwl bydd hynny'n ffactor. Felly mond helpu, felly. Ie, dyle fo ychwanegu at yr awyrgylch, fysa to'n helpu, wrth gwrs, o ran cadw sain i mewn a adlewyrchu sain gweddill y cae yn ôl. Ond, mae 2,500 yn lot o bobl, mae'r rhywfaint a tech-end presennol yn dweud i bod pwrpas, felly os ti'n cael hynna bobl, oedd yr hen cop yn lot o'n fo ddim dan dwydd, felly ac oedd digon o sŵn yn dod o fanno, felly dwi'n meddwl mae o'n arbrawf ddiddorol iawn, mae'n ddiddorol mae'r clwb yn dweud fod nhw ddim yn mynd i wneud arian allan ohono fo, ond wrth gwrs mae o'n mynd i ddod â cyfle i gefnogwyr newydd ddod i weld y gêm, cyfle falle i fwy o gefnogwyr o'r unol daleithiau, falle fydd rhaid i cael sit dan do, ond mwy o'r aelodau eraill falle ddim dan do. Felly, mae'n arbrawf bendant werth i wneud, ydy, ond fydd o'n ddiddorol gweld mis Ionawr faint o bobl, yr holl bobl sydd wedi bod yn cwyno ar-lein, maen nhw methu cael tocyn, faint ohonyn nhw fydd yn barod i eistedd yn y gwynta'r glaw. Ond mae o bendant yn ychwanegiad i'r cae. Fydd o'n rhywbeth emosiynol iawn, jyst am weld y cae ras efo 4 ochr, efo cefnogwyr yn byd, dwi'n meddwl mae o'n mynd i wneud lot o wahaniaeth i'r awyrgylch, a falle bydd o'n jyst yr hwb bach da ni angen yna i ddechrau mynd am ddyrchafiad. Felly, hei lwc, a gobeithio bydd o'n arbrawf llwyddiannus. A mae gennym ni wythnos gyffrwys o blaen yn ni wythnos nesaf. Dipyn o eisteddleoedd heb dôl yn Forest Green i gefnogwyr Wrexham gael chydig o ymarfer ar gyfer flwyddyn nesaf. A mae gennym ni gêm yn erbyn tîm sydd yn agos i waelod yr adran, gêm oddi cartre, o gêm posib i ni i'w hennill.
bws llawn o Gochion De Cymru yn mynd draw hefyd, felly parti dolyg Cochion De Cymru hefyd. Felly fi gen i ni rhywbeth i ddathlu, beth ti'n meddwl i fawr? Ie, dwi'n edrych ymlaen. Ar bapur, mae'n edrych yn gêm hawdd. Un o'r gêm hawdd oedden ni wedi gael, oedd y cartre, sy'n ni dweud. Dyn nhw'n di gwneud yn dda iawn os dod lawr llynedd. Dwi'n meddwl, oedden nhw'n bell ar ei holi doedd yn yr adran gyntaf llynedd, wedyn a heb wneud dim lenni. Dwi'n meddwl maen nhw'n mynd i ffeindio un anodd i aros yn yr adran, bod yn onest. A achos nhw ddim gêm disadwn, oedd yna rhywbeth di digwydd efo chwaraewr oedd ddim i fod i chwarae yn y gwpan, rhwng blaenorol. Gan i weld, maen nhw'n edrych ar fel clwb ar chwal, so, fel wedi dweud, ond di'r gêm yn cael ei chwarae ar bapur, ond dwi'n edrych ymlaen at y parti. A mae gennau docyn i'r rhan o dan do, so, yeah, win-win. Arwel, beth ti'n fel? Sgyn ti docyn dan do? Wel, mi oedd gennau docyn, ond dwi wedi gwneud calendar error, dwi wedi double bookio, a mae gennau barti gwaith, so dwi wedi cael gwerthu'n hocyn i a'n seti ar y bus, so dwi'n gytid, ond fydda i'n sicr yn gwylio hi. Dwi wedi colli 2 drip diweddara cochion, felly dwi'n gobeithio fydda i'n arall cyn diwedd y tymor. Fel oedd i fod yn deud ar bapur, mae'n dylai fod yn gêm fedrwn ni ennill. A dwi'n meddwl fysa neis cael perfformiad da oddi cartre, achos dyn ni ddim wedi bod yn perfformiad cystal oddi cartre, so hwn yn gyfle da i ni roi marker i lawr, cadw'r pwysau ar y tîmau sydd o'n cwmpas ni. Mae rhaid i ni ennill gêm fel hyn os dyn ni am gadw pwysau ar y tîmau mawr yn y top, felly disgwyl buddigoliaeth a dwi'n edrych ymlaen at hon. Ydy, fel chi'n deud, 2 gêm diwetha yn gêm gyfartal a colled oddi cartre, felly mae o'n bwysig fod ni'n cael buddigoliaeth yn hon. Mae'n un o gemau sy'ch chi'n disgwyl i hennill os ydych chi eisiau dyrchafiad. Mae'r ffaith fel oedd i fod yn deud fod nhw falle wedi chwarae'r oedd ddim i fod i chwarae yn row gyntaf Cwpan FA yn awgrymu fod yna broblemau mewnol yn y clwb hefyd. Felly mae'n gyfle da i ni, ond da ni ddim wedi bod yn wych oddi cartre, felly mae'n gyfle iddyn ni gael y momentum yna, a os da ni'n digwydd ennill, Sadwrn, mae gennym ni Colchester wedyn, a Cas Newydd sydd yn hanner gwylod yr adran y cyfle i ni orffen y flwyddyn. Falle ddim fel oedd i fod yn dweud ar frig gyngrair, ond bendant yn ail da. Felly... Ti'n mwyn yn cofio beth dwi'n wrong, Al? Mae hynny'n wir, ond dyna ni. Oedd o jyst chydig, dwi'n jyst cofio nghalon ni'n sydd o pam nes ti'n neud, mae hwn yn mynd i fynd wael. Ond dyna ni, felly, beth ti'n fel Arwel, beth ti'n fel fydd y canlyniad? Wel, tair i ddim, na i ddweud tair i ddim, a dwi'n gweld tîm, wrach y tîm pan nath hyd yn ddod off, wrach, sy'n cadw George Evans yn y cefnau, fel oedd i fod yn deud, waw, mae o just mor dda ar y bel, a mae safon i basio fo yn dda iawn. A ia, Jones a Cannon a Elliot Lee yn y canol ne, dwi'n meddwl. Sy'n ni'n gadw'r tîm yr un peth. Dechrau pam ar y print, dal bydd o danodd. Be ti fel i fawr? Ie, rhaid mae'n gytuno hynny. Ond yna newyddion os yma doedd am o Conco sy'n mynd i fod allan am o leia fus, dwi'n gwybod. Mae'n cael rhyw lawdriniaeth ydy. So ie, dwi'n reit hapus efo Mark Howard, bod yn onest. Maen nhw wedi deud wythnosau a dim misoedd, ond fydd o rhyw 2-4 wythnos yn bydd. A dwi'n cytuno efo Arwel, nath na'r un o'r cefnwyr neu chwarae ddigon da i bwysio i lle i fewn y tîm. Felly mae James Jones yn y canol a Evans yn y cefn yn gwneud mwy o synwyr, dwi'n meddwl. A McNicholas gadael tair i fewn, felly mae'n debyg mae Howard fydd yn aros yng nghefn y gôl, ond dwi'n tair i 1, na i ddweud. Beth ti fel efo'r fydd y canlyniad? Dwi'n mynd i siom i di fwyr, ond dwi'n mynd i gytuno efo ti. Ond ie, dwi'n gyfforddus, a dwi'n meddwl fydd y parti'n hwyl, so dyna ni. Dyna ni'n mynd i gael diwrnod da dy Sadwrn. Ydy, gobeithio'n wir, felly lot o hyder yma,
di pethau ddim mynd yn dda fel arfer pan da ni siarad fel yma. Ie. Ond da ni'n derys fydd na barti da a fydd y bêl yn mynd i mewn i'r gôl. Gôl